ХӀокху нахана микрофон луш, хӀокху нахах цхьа тоба а йина, хӀокху нахах нохчийн къомах дакъа а дина, хӀокхарга дош луш, хӀокхарна меттиг ялар дуй, иза доккхачу гӀалатех доккха гӀалат ду, хӀара нах прокажённый нах буй, прокажённый, самый изгой шуй нохчийн къоман юкъахь йолу, тӀекхаьчча хьал, жӀаьла хуьлий цхьа акхадаьлла лелаш долу, тӀекхаьчча тӀулг тухуш, гӀаж тухуш, эккхош долу. ХӀокхарна-м гӀаж-маж, тӀулгаш еттар яц, хӀокхарна-м дан дезарг дийр ду, иншааллахӀ. ХӀара нах шайн болболчара, хӀорш нах балахь нагахь санна, со хӀара а ву, со хӀара а ву, хӀокху юьртара ву, со хӀокху тайпанах ву, сан фамили хӀара а ю, со хӀара а ву аьлла, шайн цӀераш, фамилеш хьайийца, вай хӀокху а, кхин нахаца а лично ас дукха хӀума дийр дацахь, со кхин дӀогара къонах вацахь а, ас со декъа ву оцу нахаца, церан тайпа-тукхамца зӀене а волуш, хӀара нах нохчийн къоме дӀакхайкхабе аьлла. ЦӀахь болчаьрга а кхайкхабайта, хӀокху Европехь а кхайкхабайта. И ву къамел до, Бейбарс, хӀокху нахе кара цхьа тоба а йина, хӀара шайка, цхьа 30 саг вовшах а кхетта, цхьа группа ю, яц, валлахӀи, нохчийн къам 100% бусалба нах бу, мусульманский пачхьалкх ю, бусалба пачхьалкх ю. Шена ваха ца луург вуй, хӀокху метте Ӏад а веза, оцу Нохчийчохь цхьа квадратный метр дуй, 2 на 1 каш дуй, и лур ду вай хӀокхарна, и латталур ду вай хӀокхарна. Кхин цул совдаьккхина а кхин дакъа дац Нохчийчохь. И ду бохуш верг вуй, и суна бусалба а ца хета, и суна нохчий а ца хета. ХӀокхаьрца считаться а деш, хӀокхарна микрофонаш луш, хӀокхарах цхьа хӀуманаш шина. О, субханаллахӀ, валлахӀи, АллахӀ, нах оскорбить, АллахӀ, собар де, собар де, дӀаяла, къегга саца, юкъамал ялха, юьхь-дуьхьал, шу цхьа а юьхь-дуьхьал ян къамел дан хӀума яц шу тӀекхаьчча дуй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайна хӀокху дуьнен чохь муьлхха болуш болу бохам хиларх балахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайн чуьра са дӀадаллалц дуй, шу тӀекхаьччахь дуй, шуьга дӀайоьттуьйтур йолуш вежарий бу шун, царах со цхьаъ ву шуна, иншааллахӀ. Шуьга шу дӀа хӀума ца сацайо ши хӀума со валлалц. ХӀара хӀуманаш дуй, Бейбарс? Чай дотта ваха а йиш яц. Чай. Дешнаш ма хедадай, дехар ду шуьга. Нохчийн къомах хӀокхарна цхьа дакъа а делла, хӀокхарна микрофон а елла, хӀокхарна меттиг луш, хӀокхарца къамел дайтар дуй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, керстан чу важа кхерам болуш хӀума ма ду шуна. Нагахь санна бусалба а долуш, вай долуш сагатдеш Бейбарс вай далахь, аша хӀун ду иза дийца хӀокхарна, хӀокхарца къамелаш муха дийр ду? ХӀорш тӀекхаьчча дӀа кегвеш, дӀа горе а теш хӀумаш ма ю, хӀорш боьха хӀуманаш дӀа. ХӀокхарах цхьа хӀумаш тарелла дуй, хӀокхарна микрофонаш луш, хӀорш Делах йойла хӀумаш. Вай къам, адам хӀунда МахӀица, Абу ГӀалиб, чӀогӀа къамел де, Нейтральный площадка муха ю, хьовсийша, йой? Нейтральный площадка, аша къамелаш дина соьга сайниг далийта ю, хьайн луучу а, хьайн луург дуьйцу. Афганистане хьан хир вуй, дада? Со хьо волччохь хир ву, ахь волу меттиг хьан бийцчарний, башхо яц суна. Со Саудовский Аравехь ву, со сийлахь Макки чохь, Медини чохь ву, хӀунда бахара ахь ду? Бейбарс. Букчи пхьармат хьалат веш. ДӀаяла. ДӀаяла. Собар дайша. Бейбарс. Вай. Аша хӀун ду? Микрофон дӀай. Микрофон дӀай, хьоьга. Микрофон дӀай. Га ма ца го наг-нагахь. Делах вай кхоьруш далахь, Бейбарс. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, акха царний къамелаш дала, бусалба дин чу аравала кхерам болуш хӀума ду, ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йо хьуна иза. Сайгара яц хьуна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хилла дуй, кхаьрца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохара сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йогӀуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу эмираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду хьуна, бусалба паччахь бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу вай къонахий, вай турпалхой, шавигга хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхара хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀо йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, бай а безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀекхаьчча кхаьччо дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу каре а еана, дӀагора йогӀуьйтур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. А шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Хьайн ден дакъа. Шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Аша выявлять дина, аша шайх хигга дина дуй, грамм дуй шуна. Йо, вер вац, шумаш, карех. Собар де, собар де. АллахӀ дуй, сиха вац. Шуна АллахӀе наказание хир ю шуна тхан куьйгахула. Со тхай куьйгахула и ца хилан кхоьруш дуй, кхоьруш ву со. Тхай куьйгахула дуй, шуна и наказание ца хилан кхоьруш. Вот и ю шуна церан дина, церан правление гой шуна, ла нохчий, ладогӀалаш, и ю шуна церан правление. Абу Халид аьлларга, ас ала дагадеанарг нис, ах сов элира Абу Халид. Со бохучунна тӀечӀагӀдар бен кхин ала хӀума дац. Цхьа хӀума ду. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш йолу хӀуманаш юй. ХӀора цкъаллиг цкъа нохчий къоман эшна хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза. Бусулба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа сонта нах хилла, и тӀемаш долчу хенахь гина и сонта наха, динца аьттехь боцучара хӀумма а ца йиний. Ша дин ца лелош волчо, дин ца лелош бохург хӀун ду, ламаз ца деш волчара, ша бусулба вац олуш цхьа да вацара. Бусулба динах хьаса боцу стаг цкъаллиг цкъа оцу тӀамна я мостагӀчунна дуьхьал юьстах веана, юххе веана вац. И хьалха цхьа 500-600 шо хьалха хилла болу къонахий цхьана динехь ду шаьш бохуш, цхьана Дела цхьаъ веш ду шаьш бохуш бан хилла харц динехь хилла. А хӀара хӀуманаш, хӀокхеран цхьа а Дела, шайн Дела мила ву ца хьакхарна, хӀокхеран Дела иблис ду. Цундела хӀорш питане, боьхалла яздан бен пайдина хӀуманаш яц. Бейбарс, хьоьга оцу Абу Халид аьлларг хаттар ду сан. ХӀорш включить беш, хӀорш охьаховшора хьан доккха гӀалат ду хьуна. ХӀунда аьлча хӀумма йоцу хӀуманаш юй, цхьа хӀума лелийна болчу нахаций, бусулба нахаций, Бен, истепан бу баха цара. Хьо ма ен, яла хьай ма. Иза цхьа юххе а текхош, цхьа бер муха даладора баккхийчарна юххе охьаховшо. Цул а гена яха езаш хӀуманаш ю хӀара хӀуманаш. ЖӀаьлеш санна хьуьлла арахьийта езаш ю, юьстах яха езаш ю. ХӀорш чу а хьийжош къамелаш дан, хьан доккха гӀалат ду хаза санна. Сан кхин дийцалгӀа хӀума дац шуна. ХӀорш шаьш къамелаш ечарна боьхалла юьйцуш ши, цхьа стий хӀуманаш охьаховшийна, цара юккъе лелхаш хӀуманаш юьйцуш ши. ТӀаккха я цхьаллиг цхьана стагца лерам боцуш, я Делан динца, я дин лелош волчуьнца, хьуьлла керстаний а бу, бусулба дин лелош болчаьрца лерам. ХӀокхеран цхьаьнца а бац лерам, хӀорш хӀумма а яц, хӀорш боьхаллаш ю. Боьхамаш ла сан боьхаллаш ю. ХӀорш Абу Халид ма-баххара, оцу нахаца, хӀокхара буьйцуш болу нахчий буй, цара леха а лоьхуш, мезий санна йойур йолуш хӀуманаш ю хӀорш, цхьалле хӀуманна юккъе я гучуевлла хьара йолуш, я евллаш хӀума дийр долуш хӀуманаш яц хӀорш цхьаьна, хьуьлла цхьана боьха, уггар боьхачара лелош хӀуманаш ю хӀорш. ХӀокхеран хьалха даьлла иблис, цара иштта цхьа юккъера хӀуманаш хьа а кхуьйсуш, хӀара ала, хӀара ду шуна царна жоп дала ца хууш дерг бохуш, цхьацца хӀуманаш хьа а лоьцуш, и юкъалуй кхуьйсуш ю, и иблис охьа а хиъна, иблис кӀорни уьш юьйцуш ю. ХӀара хӀуманаш царна цунна тӀаьхьахӀоьттина лелаш ю. ХӀара боьхаллаш дукха ма ю дуьнен чохь. Дукха берш, кӀезиг берш. Хуур дара хӀокхеран шайн ницкъ хила, таро хила, шайн де хилча хӀокхара хӀун дийр дара. ХӀокхара цхьа да дийна вуьтур вацара. Динах долу ца хьаса дерг вуй, валлахӀи, биллахӀи, вуьтур вацара хӀокхара дийна цхьаъ, хӀунда аьлча Дала бийцина бу хӀорш. Шун дег чуьра боьхалла юй, бусулба дин ца дезар, бусулба нах ца безар. ХӀорш цхьа хенан заманехь юх-юха юкъа юьллуш хӀуманаш ма яц. Цундела хӀара чат юкъийниг ю бохуш, хӀокхеран гар, хӀокхеран мнение яц, хӀорш хӀумма а яц. ХӀорш хьуьлла Ӏелас ягайна хӀуманаш муха ю, царел боьха хӀуманаш ю хӀорш. Цундела хӀокхаьрца къамелаш кхиниг дай, цхьа а кхийха ца оьшу. Сан кхойкхучохь дийца а баха хӀума дац шуна, сан просто насихьат ду, хӀара чат дӀа а, дӀа араяххе маршалла шуьра. Со вели шуна, со дӀа ара волу шуна. Нагахь санна иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина, иза вуьйш ву. Вен везаш ву иза бусурба динехь, ницкъ кхочу метте цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш я дац. Иза иштта ду. ТӀаккха охьахевшина Ӏаш бу вайн цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцаш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, тӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар! Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шуна, аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шуна, аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шуна, дац, аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шуна. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу? ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀума ца дийцича а, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчанан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза. Харц хеташ дац, Султан, мне это не интересно абсолютно. Вай, не, не, суна ду интересно. Ахь со обвинять вина, ас нийса хьехам ца бо аьлла. Суна харц хета хьуна делахь. Но я щас не буду, мы не будем. Хета хьуна харц? Ас хьоьга элира кхин хӀинца юх-юх дийца деза те, я ж тебе. Вай, ахь суна жоп ца дар, бух ца бала, бо ахь со харц, мича хӀуманна тӀе хета? Ас хьоьга боху. Хьажа, ас позиция. Мы должны судить по исламу, а не по чеченским адатам. Суна чеченские, ингушские адаташ дуй, бусалба дин сравнить дича, хьоккхал мах ца хета хьуна. Хьаккхант иштта. Ну, хьо, значит, динан дуьхьал волуш ву хьо. Динан дуьхьал волуш ву хьо. Бусалба дина цхьа пункт дӀа ца яккха, и долу Ӏадаташ хьаккхант дӀадохур дара ас. Я так думаю, что ты, я тогда тебя осудил в том, что ты осуждаешь чеченок за то, что они танцуют с арабами, но не осуждаешь чеченок таким же образом, когда они танцуют с чеченцами. И алхи донос. Я это, короче, осуждаю, я говорю, что это харам. Но кхин къоман нах юкъе бахкийна, милаш бу ца хууш хийра нах юкъе бахкийна, вай нохчашца хелхабийлийтар кхин а чӀогӀа сий дайар ду аьлла-кх ас, кхин а чӀогӀа и хӀума беган дахар ду аьлла. Цхьаьна тера ду аьлла хета и сий дайар, одинаково. Но хьуна кхетар дац, хьо нохчашна юкъахь Ӏийна вуй хьо? А, гой, во, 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 хӀинца и къамелаш ма делахь, хьай дукха вахарг. Суна нохчашна, Ӏарбошна юкъахь абсолютно разница яц хьуна суна. И къамел хӀинца вайга ма дай. Ас ментальность,